Kapangni takuk tei bukuk song hai no hai wanama sungsa kok tuma tei phajau khang norung baskango kok tumangka komarkatni koruksha bukungno asomsa kotum lai bini sak sakawo tatang sida ke chopra khai bonom bulayo tamungi buja khana obukuk tamungi bukhana bono amsaini lukuro kok tumau saimanka bukungni mung megarani daporma tei kok tumar bising tei saimanka bo koruksha kepek mani chanai tei kepek mani pare khainai nei phiaba kok satai kaloyo aro jesukbanu kepek mani chanai eba kepek mani baria khainai phanu ongthung abono madaranai nai mathang tongo eba haste hapang nai nai tongo phiaba tangi amsani lukorok hake buri ni sakawo yakti sanana khana nangke borok ai ni bisingti eba haste no naikal noi rok borno madara rei mano phiaba tangi amtike bini sakawo yakti sakana kothum lai bono amsike bulai khana bini langma phanu joiman khamung tiprasa mokhang nuguide borok amsuk khebu khana buri sala sinilia amsake bukha amsake satoka ang norno video phungi maya phano haifano ang norno o phutuni buskangtei manglete saiti phaika nai nai di takuk bukurok je omahai buri rongno bunai borni mokhang kaham ke nai nai di sabo abai bororok abo ngkha kobuni dofani borok sei kobuni dofani borok ke chini bukung baranon amsake nai siljako buri sala tei hinia wino amsake buwo amsake butharu nai nai di takurok amahai sal kathang kathang rogo phano borno bot dogoi sui heke khaikha o mangliwo kaisa nukha khoroksa sini tiprasa bo o bukungno kati rekha phiaba bini loge loge o tiprasa chalabo bujangkha khapangni takuk tei bukuk song omonongkha tipura haste je jaga kerong krei raida krei sal katang katang phano sui wok to khaike borno boboi butharebu paimano phiaba nai mathano ke biang kamai tong ajorawo tabuk sujora sungmung kasajak lukurongni thanewo biang komor baikha nai mathang asuk haste hapang nai kolnai rok abahai mangbli rogo nuglia dangkha abahai tom patimung rogo nugya dangi tokha nai mathang ro sumung kasajak tipra hasteni borok je tiprasa bukung bora hinjang naro tabole hijabai sidi naibai sidi o mangbli ni bising tino norok o mangbli ni bising tini hijabai sidi kobune hasteni borok khe engineer IS IPS officer rongo pia chini tipra hasteni bukung barong kai kepeng mane bai kubulja tongmung sitrawa gedalja abahai kemano barangui tongo piaba sisana rongbalia tabu phano thujakho salsa moiken komori thangnai tipra saro ang norno obono sana nai tabu phano sisabaidi tabu phano naibesdi chin tipra saro busuk thungjak tong chin tipra saro busuk komori tong noro omang bilni bisingtin nai mangkhana busukke sal katang katang bujagi tong ang pai thago norno obono sana nai khapang takute bukuk song norok omang pino nai phano 1% phano sisa khangke ani bukhaw belaino tong thongnai